Svona fisk, hvernig svona fannst þér þessi leikur? Það var bara mjög flottur og við spilum mjög vel sem lið. Og já, bara góð úrslit, gott hann að úrslit erfum útvelli. Þetta er góðu liði, gott að byrja vel. Það sáttu með hérna ein framistu í leiknum? Já, svona allt fram að þessu marki sem við skoruðum. Þetta er bara áfram og gakk, gleyma þessu. Það ný undakeppni, nýtt lið, ertu að gera þér vonir að byrja alla leiki og þess að þar? Já, það er náttúrulega það sem maður vill sko, en svo er þetta undir þjálfurinn komið. En maður vill sjálfsögur byrja allar ekki og spila sem mest. En svo þessi nýtt lið, hvernig svona hafa þessi nýju leikmenn verið að koma inn í hópinn? Bara mjög vel, þetta er alltaf gaman að koma heim og hitta íslensk strákana. Þó svo að þetta sé nýtt lið, það er bara koma frábælega inn í það. Þetta er svona svolítið öðruvísi hlutverk fyrir þér, þetta er svona meiri leiðtöð og þetta komið svona svolítið mikla reynslu í 21. landsliðinu. Já, við erum nokkrið hérna, við erum fimm held ég sem að vorum svona regular í hópnum að undan, þannig að maður tekur bara því hlutverk fyrir hlutverki. Aðeins að Midtjöland, hvernig svona, þú komin upp í aðalegið núna, hvernig svona vera hluti af þeim hóp? Það er bara geðveikt sko, bara alveg eðislegt og svo vonum við bara að fá að spila fleiri leiki heldur en eina. En þetta er bara búið að vera frábært. Segðu fækst að spila daginn, svona hvernig kom það til og hvernig var það að spila þann leik? Fyrst og fremst bara geggja að fá að spila þann leik og fá debut. Það kom þannig til að lausl fékk ekkert sumafrí og var sendur í sumafrí þessa viku og þannig að kom maður bara inn. Gekk mjög vel. Var ekki svolítið stressandi að spila sinn fyrsta leik í dönsku úrvalsdeildinni? Jó, það er bara spennandi og stressandi en það er bara, það var geðveikt sko. En þessi þjálfara sem þú ert með hann, Bo Henriksen, maður heyrt alls konar sögur hann, hvernig er hann á æfingasvæðinu og þess að þar? Já, hann er gamli skóli, sko, öskra mikið og svona. Þetta er karakter, stór karakter, spila náttúrulega í Íslandi. Kann hann einhver íslensku það? Nei, ekki neina sko. En þessum næsta leik hann á móti Grikklandi, svona, hvernig líst þér á þann leik? Bara mjög vel, þetta var erfisverkefni og vonandi náum við að halda áfram með það sem við náum að gera í Belarus. Það er bara mjög spennandi. Var ekki amalegt að vera með 60 eftir tvo leiki? Nei, það væri bara perfekt sko. Og markmiðið hlýtur alltaf bara að vera að komast á annars stórmót? Algjörlega. Það var geðvikt í fyrra og já, það er alveg algjörlega markmiðið. Takk hérlega.